Kumua tedong dao langi' kanae dao lisunna batara. Tedong manoka unnola eran di langi' mengkailing umpolambanan enda' di batara. Tonna dio randanna langi' nene'na tedong mangamalingmi batu ba'tengna kumua inde tasik tangki lambanni, inde minanga tangki orong. Mekutanami nene'na tedong dio randanna langi' to dio palelean uran kumua inde tasik tangki orongi, inde minanga tangki lambanni. Apa mebali sangkapuanganna lako batang dikalena te dao to tumampa rara'ta dao lisunna batara tua kumua tiroko sampena bulan, kampaiko tumanan barenninna pariama. Mupolambanan re'dena tasiki, mupoorongan umbo tokna bura-bura. Nalambi'mi sampena bulan, nadete'mi tumanan baraninna pariama. Lambanmi tang marandang kalungkungna, tang marandang ikko'na, tang ponak dikuara'na. Tu'tunmi dikapadang-padanganna dao menggantananna nene'na tedong. Mentamami ilan pangala' tamman, ilan kurra manapa. Tonna lan pangala' tamman nene'na tedong, mekutanaomi reke te dao Puang sangkapuanganna kumua indemokan kurra manapa. Apa-apamo to la kikande la kipatobang di kollong. Apa mebali sangkapuanganna lako batang dikalena te dao to tumampa rara'ta lako nene'na tedong kumua, gallang-gallang lan di saloso, salemberan lan di awan, bulunna riu dao te kuli'na padang, ia la mupotobang di kollong, la mupotamman di baroko. Makianakanmi nene'na tedong lan pangala' tamman, sumena' marapuanmi ilan kurra manapa. Natientanni katimbang, natientanni bua ue. Diindo'mi kapuran pangan lako nene'na tedong belanna sibasse nene'na Pong Mula Tau. Iyo, iatu nene'na tedong tu menuru' kuranginna. Tannia paissangku saba' mindara tu la silambi' nene' to dolota. Belanna aku te misa' apa pia, namakambang pa te mai kuponene'na. Disanga Menturino. Na nene'na Pong Mula Tau disanga Datu Lauku, ianna lan sura' madatu ba'tu lan aluk kasaranian Adam sola Hawa. Ya. Sibasse nene'na tedong na nene'na Pong Mula Tau, diindo'mi kapuran pangan lako nene'na tedong, kumua 300 sangke'deran, sangsa'bu sangtiangkaran, sangriu sangpengguririkan. Nenne' sadio-diona mai samentangngai lalanna, tonna lambi' Bamba Puang, tonna dete' pintu deata, to lao padangna dua bonting daenanna tallu topongna, Enrekang tungka sanganna, ma'tagari Lepongan Bulan sumugandang to Bamba Puang, kumua tedong lendu'ko tondokki, tedong lempangko daenangki. Apa mebali ia nene'na tedong kumua tedong manoka'mo la lendu' mengkailingmo ia la lempang belanna pasa' matasakna Lepongan Bulan la kitutunni, tammuan bulanna pandan matarik allo la kirampoi. Nenne'mi salao-laona mai samentangngai lalanna, tonna lambi', tonna lamban diong salu, tonna tumete randanan to diong Pangkalo Puang, nenne'mi menggantananna, tonna lambi' bambana Kesu' to diong lili'na padang di Beloara tondok to Bangkudu Tua. Unnisung ma'lea-lea nanai torro melayo, lendu'mi tama tananan pasa', to diong padang di Rante Mendurugo, dinai umpabendan pasa'na tau buda diosokki tammuan dipamanda' buntu rengnge'na, massulengka tau la'bi'. Makianakanmi nene'na tedong sumena' marapuanmi inde lili'na tondok Lepongan Bulan nataranaka pandan matarik allo Toraya tungka sanganna. Belanna bendan merrambu apinna tunanna ro'to sangkayunanna na sangka'na kabotoan kulla' ilan te tondok ditande penanda bisara, ondongpi bendan merrambu apinna kabotoan kulla' diong lu ba'bana te tongkonan Burere. Kumombong tengko situru' tumampa batakan siolanan diong ma'ballaran ampa' angga taruk bulawanna inde dao to nalambi'mo sumpu suka'na. Kumua belanna nalambi'mo tanda allu'na narite kulla' kasidollokanna. La tapabayu-bayu sielle'na inde indo' to padadianta, la tapalodoi dodo sangkalamma'na inde indo' to kumombongta pakapanna dikkan te dao malolle. Dilando lalannimi tedong ma'bulu aluk tama tangngana pasa', dilangka pa'taunannimi karambau ma'songko bisara, tama tammuan dipamanda' buntu rengnge'na. Dipilianni ma'gallangna tedong, ma'balusunna karambau, dipilianna ma'gallangna tedong, tedong melo tandana sampa' palisunna, iamo tanda tasikna diong te ma'allo totemo toding bulawanna diong te kulla' dipemarassan. Situru' ada' ditanan tallang, sangka' dirandukan bulo ala dio mai nene' diponene' to dolo lentenan panikuan, iamo la disuka-sukaranni kinallolanna la dikararoan barra' maisona diong te kulla' dipemarassan. Situru' ada' lan te leponganna te tondok, umpobayu-bayu sielle'na tongkonanna nene' naponene' esunganna to napotau bunga'. Kumua iate patiran sangka' dirundun bulo diong te ma'allo totemo. Tabe' sala karage mani puduk la mipakalolo kamu nene'ku sia torroan ambe', torroan indo' lan te leponganna te tondok. Disanga pa'tanduk tabang te tau la. Susi moraka to kamu nene'ku sia ambe'ku. Ya. Jadi, masiang sambo to bang tama talinga duanta, maposo palempang lidanta, masuling pa'peranginta. Jadi, iate mali' budanna kamu mintu' anak kampona sile to barra'na polo kaindi'na, inde dao to nalambi'mo sumpu suka'na to naoli to tumampa rara'na. Kumua denno upa' lako kita mintu' bati' tanda tikunna, ondongpi lako anakna Tampakayang, bongsona Kondo Tarapang, sile to barra'na angga taruk bulawanna. Kumua inde dao to turu-turu to mamma' dao titiku tambenna manangnga banua. Tang la mesoeammoko sau' bambana mukkun, tang la ma'biung-biungmoko sau' tondok to dolomi, ungkampai eran di langi' enda'na to paonganan. Belanna limbongmo diong te luba'ba disali sangka' diong te tondok ditande penanda bisara, inde buntu mali' angga tangkian suru'na salora salobuku. Tanda tasikna kumua liumo buntu mali'na angga tanete pa'rannuanna lako kamu to turu-turu to mamma' dao titiku tambenna manangnga banua. Denno upa' natontong passakena Puang, inde tau to nalambi'mo sumpu suka'na la mangando lao pengkuliakan. Napopanglokkon pessaratu'i lako mintu' taruk bulawanna tang dianggian, napake sondai lako tondon to batangta massola nasang te mai mali' budanmi situru' passakena Puang ra'pak-ra'pakna to tumampa rara'ta.